Короче, дуҫтар, обзор покупок. Альбертты магазинға ебәргәнем. Алған доширак, лаваш, банан, сливки, ватные палочки, подсолнечный май, какой-то айвар, помидор, зубная паста, бутҡа овсяная, рис Global Village, жидкое мыло, чистая линия и конфет Баунти. И второй пакет. Опять лаваш, укроп, һуған, капуста, брокколи, творожный сыр, һуған, морковь и куриная грудка. Мой разнорабочий. Штанды күтәрә. Штанды күтәр? Төшөп бара. Нисек күтәрә штанды? Я ҡайҙа күтәрә? Һә, төшөп алдым. Штанды күтәрә тиһең. Нимә эшләйһең һин? А? Альберт бында занимается заливанием ҡотоҡҡа. Альберт, нимә заливать иттең әле? Ҡойо. Альберттарҙың яғында, Нуриманда ҡойо тиҙәр, ә беҙҙең Әбйәлил яҡтарында ҡотоҡ тиҙәр. Это колодец вообще по-русски була, дуҫтар. Бына унда беҙҙең бит инде бына ни, ҡотоҡ, колодец, шуның тирә яғын весь ошолай заливать итеп ҡуя. Чтобы анда, дуҫтар, ҡуйырға ни, нимәкәй ул, домик, колодец домик. Короче, бер красивый бер колодец домик заказать иттек дуҫтарыбыҙҙан. Вот, шуны ҡуябыҙ инде. Сколько вам платят зарплату? Не платят. А? Не платят. Почему? Не? За еду работаете? Да. А? За еду. Хорошо хоть кормят? Дошираками. Дошираками. А? Хорошо, хорошо. Нимә, ҡурҡтыңмы? Хорошо, хорошо. Короче, дуҫтар, бына между соседями забор уже весь ҡуйып сыҡтыҡ полностью. Хәҙер, короче, беҙҙең бында ла забор бар. Теге яҡта ла забор бар. Короче, везде уже у нас есть забор. Аллаға шөкөр. Нужны рабочие универсалы, чтоб все умели говорю. И по дереву, и по плитке, и по ламинату, и по окнам. Все универсальный кешеләр кәрәк миңә. Нисә кеше кәрәк? Целая бригадалар кәрәк. Куда писать тебе? Писать вон туда, куда Миләүшә сказала. И без вредных привычек. Что входит в вредные привычки? Алкоголь. Шан. Лень. Шан. Ну, всё. А вы сами хоть без вредных привычек? Да. Чё врешь-то? Я не вру. Алкоголь, лень. Вы хотите сказать, что вы не имеете вредных привычек? Нет. А? Чуть-чуть, в меру. А? У меня нет вредных привычек. Так, короче, дуҫтар, бында килде миңә Альбина, беҙ, как всегда, аның менән төшөрәбеҙ. Вайн. Альбина сәстәр үҫтереп алған, наращивать итеп алған. Эйе. Ну как тебе? Минән күреп ҡалған да, что мин постоянно сәс наращивать итәм. Завидовать иткән дә, и үҙенә тоже наращивать иткән сәс. Вот локоны, ошондай. Безразмерные локоны. Короче, бер прикольный вайн төшөрәбеҙ. Беҙгә для этого надо велосипед. Әйҙә, гараждан велосипед алабыҙ. Төптә түгел әле. Икәү ләме? Юҡ, берәүһе генә. Шуны ҡара, башы бында. Һин йөрөйһөңдөр, надеюсь? Йөрөмәйбеҙ, беҙгә кәрәк кенә ул. Нимә кәрәк? Белмәйем. Юҡ, просто нимә генә юҡ бында, я Хоҙай. Так, давай. Сығарабыҙ бынан. Был минең велосипед, между прочим. Итәйһең мине уже велосипедта йөрөй торған. Ҡара, нимә эшләп бөткән тиң? Нисә, заржа. Тик тора. Дуҫтар, был велосипед мин эшкә йөрөй торған, повар булып эшләгәндә. Представляете, мин уже 2 йыл повар булып эшләмәйем, и шуның арҡаһында бахыр велосипед заржаветь иткән. Бына күрәһегеҙме, весь ржавый бахыр ғына. Мин вообще елдереп йөрөй торған, между прочим, белгең килһә. Дә. Дә, тигән була. Ой, ҡалай бейек ул. Аның тәгәрмәсе бит әлпәшкә. Ай, беҙгә не надо качать, чё-то, ха, йөрөй белмәйем. Даже тәгәрмәстәре ниткән. Һаумыһығыҙ? Береһе башына ҡалҡып кейеп алған, береһе велосипед тотоп алған. Молодцы, ауылдыҡтар. Ошолай юл буйына ташлап ҡуй. Велосипедты алып ҡуй. Велосипедты. Кәрәкме? Һатам. И нафиг надо, минеке бар. В смысле нафиг надо? Ул әйбәт велосипед был всего 2 года. Мин йөрөмәйем. И 5 лет в гараже стоял, ржавел. Мин дә бар. Булдым, килеп сыҡтым, юҡмы? Ай, ошо әйткән. Яуыз бит. Ҡалай әйткән булдың? Ауыҙын шатҡан күренде. Ауыҙын эшлә, ауыҙын күрмәгән. Ҡарап ҡала, мынау Алйот бисәне, өс бала әсәһе. Башына колготки кейгән дә йөрөп ята. Ай, дурашок та инде һин. Шулай итеп прям бәләлә ҡуйын. Әллә, нишәктер. Ай, татар. Ай, Ошолай, давай, давай, раз, давай. Эй, ой, яғына. Лучше ошо итеп эскә нисек кеше ҡырын итеп что ли. Үтеп тор, ҡулымды һындырып ҡуйма. Аңлатам минеке. А может, мин һиңә таш ташлайым, давай. Эй, иди нафиг. Нет, мин һиңә таш ташлайым. Обычно бурҙарға таш ташлайҙар нахуй. Миңә ташма ташлайым тип, прикиньте. Мин бөгөн туй итергә барам. Көрпә көндө. Юҡ, кискеһен бер Да, кискеһен романтический ужин. Типа того. При свечах. Эй, неохота. Бөгөн беҙҙең обедҡа хатар бер тәмле нәмәкәй. Спагетти. Мына ошолай спагетти. Оҙон вермишель. Ошо һалабыҙ ҙа беҙ аны. Ошолай итеп. Охо. И дуҫтар, мына, ни, был нимә әле ул? Тауыҡ грудинкаһы с овощами. Вот такая красивая блюдо. Красивое блюдо килеп сыға, дуҫтар. Еще өҫтөнә ошолай итеп матур ғына итеп зелень һибәбеҙ. Ох ти, посмотри. Это шеф-поварҙар Италияла ошолай итеп бешермәйҙәр. Был паста итальянская. Кемгә? Ма, Альберт. Өйҙөң хужаһына беренсе бирәбеҙ. Где паста? Ну, мына, был башкирская паста. Макарон. Макарон түгел дә, макарон була ҡыҫҡаҡ ҡына и һимеҙ. Хо-хо-хо-хо, ҡарағыҙ, аш теге тау һымаҡ, тау һымаҡ. И ошоно, дуҫтар, мин ашап бөтәм. Ышанмайһығыҙ ҙа? Ҡарағыҙ. А может быть, ашап алмаҫмын. Придурок. Хотя навряд ли. Ана мин үҙемдең яратҡан ғына бантигымды тағып алдым да, как баба повариха, ҡарағыҙ. Это теперь мой фирменный будет платок баба повариха. Мин настоящий, дуҫтар, баба поварихаға оҡшаған. Теге, ниҙәге, Пушкиндың әкиәттәге. Или ул Пушкин яҙғанмы? Кем яҙған әле ул түгел? О царе Салтане. Пушкин шикелле. Ну вот, короче, мин баба повариха, минең яңы исемем. Беҙ китеп барабыҙ городҡа, как всегда. Каждый день одно и то же, дуҫтар. Ничего нового не происходит. Үҙең генә что-то новое уйлап тапмаһаң, һиңә Аллаһ Тәғәлә ничего нового не дает. Или дает не так. А может, и дает. Ну, короче, в любом случае, мы кузнецы своей жизни. Аҡылды хәбәр итәм тием килеп сыҡҡанлығын. Мин дә Азалия һымаҡ матур итеп хәбәр һөйләйем тигән нифига килеп сыҡҡанлыҡ ҡуйҙы, бляха муха. Что женщина может смотреть Леруа Мерлен? Щетки всякие, перчатки и тряпки. Мына низкие цены на каждый день. Мин ошондай сепрактарҙы, дуҫтар, алам да и пользоваться итәм. Алар менән рәхәтләнеп унитаз йыуам, раковина йыуам, кухняла ла. Одной тряпкой, да? Одной тряпкой, универсальной тряпкой. А еще, дуҫтар, у меня мания сушилкаларға. Действительно, у тебя мания. У меня какие-то странные мании. Короче, сушилку хочу поменять. Ҙурыраҡ алырға. Леруала мына ошондай сушилкалар, дуҫтар. 1000 һум тора. Мыналар капец ныҡ слабый. Мына ҡарағыҙ. Ой, ты не что-то сейчас Бында сломаешь. вообще берәй плед элһәң, мына килеп төшә. Ныҡ слабый сушилкалар. Күптәр һорайҙар, ҡайҙан һеҙ алаһығыҙ шапочкалар? Мына мин алам ошо Леруа Мерленда. Тоже еләк һымаҡ, коричневый бар. Ошондай бар ине, оранжевыйҙар. Хәҙер юҡ улар. Только почему-то белый бар. Ой, я, блин, думала, тут Миляуша написано, оказывается, Милашка. Мин аптырап киттем, мин думала, тут написано Миляуша. Ну, ҡара, похоже же. Приблизь, смотри. Как будто Миляуша написано, да? Блин, как жалко. Я думала, Миляуша написано. Короче, дуҫтар, мы, короче, приехали за этими штучки для керхера, и с чем мы в итоге уходим? Мы смотрим полотенце. Короче, дуҫтар, тигән була бит әле. Да. А Был, дуҫтар, отдел паласов Леруа Мерлинда. Это самый мой любимый отдел. Он меня постоянно манит, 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 манит. Палас. Может, я очень люблю паласы покупать. Но бөгөн мин инмәйем. Уйти, уйти. Не соблазняй меня, уйти, отдел паласов, уйти от меня, уйди. Уйди отсюда. Видите, это избиение. Это избиение, это буллинг вообще. Мама абьюзер. Вот идет деловая впереди вообще. Как из детского сада вылезла. Короче, дуҫтар, мин үҙемә гөл алдым. Вообще ныҡ матур гөл. Мынау, уның исеме Сансеверия Сиримери. Микс. Сансеверия Симери Микс. Вообще обалденный матур гөл. Шедевр искусства какой-то. Сырмалып бөткән. Сырмалып бөткән. 2500 тора мынау. Короче, сырмалып бөткән гөл 2500 тора, прикиньте. Вообще кошмар какой-то. Бында хаҡтар бешеный, оказывается, гөлдәргә. Мынау бәләкәй генә ағас. Мына бәләкәй генә ағас. Можно ниҙән ҡаҙып алырға. Урмандан 4500 тора. Представляете, мынау ағас. Прикиньте. Вообще кошмар какой-то. Был нимә ул? Лопух. Лопух 2000 тора. Прикиньте. Ну, оҡшаған да был лопухҡа. Беҙ мунса артында ошолай үҫә торғайны. Сәс йыуырға һала торған. Ҡыҙыл һыуға. Был нимә? Вообще гөлдәрҙең хаҡтары ныҡ бешеный, дуҫтар. Просто фантастически бешеный. Это что? Дендробиум Эмма Микс. Гөлдәргә әләмәндә исемдәр ҡушып үткәндәр, тел һындырған. А что, полегче нельзя было, что ли, назвать сәскәне? Денди тип назови, бит. Был, блин, Дендробиум Эмма. Или просто Эмма тип әйтеп булмай, что ли, был гөлгә? Яҡ, обязательно, блин, тел һындырырға итеп исем ҡушырға. Дендробиум Эмма. Это мандариновое дерево. Это цитрус. 5000 тора. Ҡара һуң. А, цитрус. Блин, а если берәүгә һәң ни? Не трогай. А, камераны? Короче, дуҫтар, можно шым ғына әрсеп ашарға ла итышын ҡалдырып китергә. Эсен алып ашайын да, итышы тороп ҡала. И ничего не сделает. Короче, дуҫтар, мин бөгөн ҡунаҡ йыйырға булдым. Мына ҡунаҡтарға һуған әҙерләп ятам. Основное блюдо буласаҡ йәшел һуған. Мына килде минең Зәлиә һеңлем. Ҡарағыҙ, нәмәндәй пирог бешереп алып килгән. Бына һин төштәме? Эйе. Ҡарағыҙ, дуҫтар, мына ошондай пирог бешергән. Был нимәкәй тип атала? Белмәйем. Нимәкәй? Нимә? Какой-то просто һыуланған, что ли? Ну, это тәмле. Тәмле, һуң. Мин пленка менән ҡаптағайным. Короче, дуҫтар, Зәлиәнең пирогы бешеп бөтмәгән до конца. Алдай. Эсе бысый. Ышанмаған. Эсе бысый. Нимә алдайды? Эсе бысый түгелме ул? Бедный Дамир не понимает, что происходит. Мой Чингис Ханчик тигән бит. Ҡунаҡтарға ҡуйҙым бешерергә голубцы. Мына голубцы. Шунан һуң, Дамир, яҡын килмә. Мына, ай! О, капец пар, күрҙеңме? Мин шашлыкты төшөрөргә тип сыҡҡан, һау кемдәр тора икән тип. Сәләм. Беҙ шашлык итенә генә килеп еттек. Нас никто не По узнал. всему дороге нас специально адрес не скинули, Иглиноға барабыҙ. Короче, дуҫтар, мин быларға специально адрес бирмәнем, чтобы былар аҙашып йөрөһөндәр и килеп етмәһендәр тип. А былар Нюх хороший. А нюх хороший, шашлыктың еҫен белеп, еҫкәп килеп еткәндәр, представляете ме? Мин дә күрмәнем дә. Әйҙә, сәләм. Һаумы. Әйҙә, үтегеҙ. Юҡ. Әйҙә, үтегеҙ. Бына бындай шашлык Альберт жарытырға ҡуйған. Ох ти, матур ғына. И грибочки. И ҡара, дуҫтар, күрәһеңме? Весь ана пепелда, күрәһегеҙме? Весь. Шунан һуң, дуҫтар, мына бында матур ғына тоже тауыҡ ите гранатовый сокта. Күрәһегеҙме? Ох ты, вообще красота. Мына ике мангалда бешерә. Мына бер теге мангал паровозикта бешерә, икенсеһе мына старый добрый мангалда. Был мангал нисәмә йыл уже беҙҙең менән йөрөй. Гөлсөм миңә ярҙам итмәй, нифига ла, ана сторис һалып ултыра. Мына мин как блогер, конечно, аңлайым, ул мына сторис выкладывать итеп ултыра. Представляете ме? Эше ана ҡаты. Ну, яҡ, на самом деле блогерҙарҙың эше ҡаты, ныҡ. Сам даже бармаҡ менән мозоль можно начерить, уже тип теге сторис һалып ултырып. Evet. Яҙып эше. Өҫтәл һәм ултырғыстар икеевские. И мына ҡарағыҙ, дуҫтар, был өҫтәл нисек ҙурая. Мына шап. Шунан һуң и шап. Вот. Күрҙегеҙме? И шап. Был Гөлсөм бешереп килгән твикстар. По фирменному рецепту. Рецептын әйтмәйбеҙ. Ана Гөлсөмдөң күстәнәсе пирогтар бешереп килгән. Иттән һәм картошканан. И еще даже Гөлсөм, дуҫтар, бешереп килгән ошондай таяҡтар. Ниҙәр бешкән? Нимәне был? Был кабачки, дуҫтар. Вообще ныҡ еңел генә рецепт. Тотаһығыҙ ҙа кабачкины турайһығыҙ ҙа, тоҙлайһығыҙ, борослайһығыҙ, подсолнечный май һалаһығыҙ, бер шатыр бутайһығыҙ ҙа, шап, духовкаға тағы ҙа, и все, кабачки готовы. Вообще еп еңел рецепт. Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ, мындай шикарнейший өҫтәл әҙерләне. Ох ты, бында нимә генә юҡ, я хоҙай. Это просто шедевриальный өҫтәл. Шедевр из шедевров. Улар көтөп торалар, асыҡҡандар. Бөтәһе лә мин төшөргәнде. А ты такой мужчина с бородой, твои попала сети. Йөрәктәр төнөн серләшә, аяҡ тауышы тынғас, ниңә шулай бит йылғалар төндө лә аҡмай тормай, төнөн серләшкән йөрәктәр көндөҙ ҙә ҡаҡмай тормай, ниңә шулай бит йылғалар көндөҙ ҙә аҡмай тормай, төнөн серләшкән йөрәктәр көндөҙ ҙә аҡмай тормай. Тик тыуған яҡтың, һөйгән йәрҙең, дуҫтарҙың ҡәҙерен белик. Кәркәле тауҙары бейек, бейек булһа ла меник. Тыуған яҡтың, һөйгән йәрҙең, дуҫтарҙың ҡәҙерен белик.